Animeiddiad byr yn dangos siwrne person sy'n ymgysylltu gyda natur. Mae'n plannu hedyn, rhoi dŵr iddo, ac mae'n tyfu'n binwydden. Mae'r gŵr yn edrych trwy binoculars ar y deryn debyg i wennol sy'n eistedd yn ei goeden newydd, tra bod coed di-ri yn tyfu a blaguro o'i gwmpas i greu coedwig. Mae'n mynd am dro i'r dref liwgar sy'n agos. Mae siopau eco-gyfeillgar o'i gwmpas. Siop sgidiau cerdded, siop goffi, siop ailgylchu bwrpasol. Doeth at randir, ac yn rhoi hedyn i'r perchenog fel taliad. Mae'n derbyn bocs cardfwrdd llawn llysiau cyn iddo fynd ag ef i dŷ cymydog a'i roi fel anrheg. Mae'r cymydog yn derbyn y bocs o domatos, pwmpen a llysiau gwyrdd, ac mae'n tywysydd yn gorffen ei ddydd drwy eistedd ar fainc ac edrych ar y sêr. With a few simple acts, we can change how we interact with our environment and with each other. Gyda chydig o weithredoedd syml, gallwn newid sut rydyn ni'n rhyngweithio anhymgylchedd a gyda'n gilydd.